Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o deklarasaun ne'e relasiona ho informasaun ne'ebé espalla iha públiku katak Fretilin vota kontra Tratadu Fronteira Marítima. Mari Alkatiri kongratula xefe ekipa Fronteira Marítima, maibé tuir Alkatiri, akordu ne'e bazeia ba lei internasionál UNCLOS. Fretilin hatene saida mak iha. Tanba ne'e, iha konferénsia ida-ne'e, sei aprova rezolusaun ida ba rekoñese fronteira marítima, mas atu loke fali negosiasaun ba pakote ekonómiku i komersiál. Iha loron 15 fulan Fevereiru tinan 2018, Konsellu Ministru aprova testu Akordu Delimitasaun Timor-Leste ho Austrália, hodi fó kompeténsia ba eis-Ministru Adjuntu Primeiru-Ministru Delimitasaun Fronteira Marítima, Hermenegildo Pereira, iha oitavu governu, lori Estadu nia naran hodi asina akordu. Iha loron 6 fulan Marsu tinan 2018, Hermenegildo Pereira reprezenta Estadu Timor-Leste, ho eis-Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália, Julie Bishop, reprezenta Estadu Austrália, asina Tratadu Fronteira Marítima iha Kuartél Jerál Organizasaun Nasoins Unidas iha Nova Iorke. Celestina Teles, Jaime dos Santos, GMN.